Assalamu alaikum. Aijja así añí onorár loine uggwá sobokot. Ar uggwá sobok así, e dóronor zodi onoráttu bála sobok lage dóile, añárar zibani himma online school channel asé, ibáre subscribe gorí di rakíba. Aró onoráttu zodi Facebook page or mazé zaito mone hoó dóile, Mayu Online School page asé, Facebook or mazé zaine sai faribá. Aró añí sai onorá yar age video ókkol diya asé, e video ín onorá ekkán ekkán zai zaine saiba. Aijja así dóile añí uggwá sobokor mazé así, añí hoilam fán, uggwá asé de, ya ke le, mane ya ke le, ar uggwá asé de ya ji, ar uggwá asé de eke ya u. Eke ya? Eke ya u. Tóile soón tóile ela, añára eke ya u mazé añára honodin atte di no fari. Añára atte di fari de duiyan sis, uggwá duwa giyan mazé, uggwá ya mazé atte di fari, ar uggwá ya ke le mazé atte di fari. Zatte niki añára ya ke le re atte dine lekón dóileyo, zenan theng asé enan lamba dit faribá. Tóile aró ekkán añára bacca gorí buzí faijjum de ki buli hoilé, eke ya u hoóde ibá mazé zatte niki añára atte diya no za. Tóile atte diya zibá dekíba ibá ya le te, ibáre hoóde ya ke le te, ibáre hoóde. Hoóde buzó né? Arekkán óiye de, zatte niki añára ya ji ebong ya ke ler muúntu zodi hono kessú zodi táke dóile, suppose dóro, ya ke ler, ya jir age hono kessú zodi word loi táke dóile ebong ya ke le loi zodi hono uggwá word céc óiye dóile, añára ya ke ler abas diyene añára abas no lefaijjum. Zemon niki añára, zatte niki añára tiya asé, tiya, tóile añára ya ke ler abas diyene no lefaijjum, tiya. Tiya, tiya zibá asé ibáre añára ya ke le, tiya, tiya zibá asé ibá. Zen niki ibá taiya, taiya asé diya. Taiya asé de ibáre añára ngatte, añárattu zodi lonti táke, single táke dóile ngatte abas di faijjum, a ngatte ingor moto. Ala hono mikká zodi lonti single táke, lonti, sorry, lonti táke dóile natter abas diya na, lonti natte diya foribo. Ebong hono kessú zodi añára tecong loi táke dóile tecong natter abas ung loine diya foribo. Zemon niki añára hono ekkán hoito sare, tamaiya hoóde einla asé, tamaiya bade, hono ekkán hotá zodi hoito sai dóile añára ya ke le zibá asé, ibá diyene lekít faijjum. Aró añára zodi honottu zodi atte diyene lekíto sai dóile, atte, hono ekkán mane ibáre zodi ene mone goron, tenza maze ya, tenza maze na asé ibá ya, ibá óiye de ya ke le, ibá hono ya eke ya u noi. Hoto zon nai? Mone goron añára zatte niki pimbiya hoine lekiya, pimbiya. Etto ede ibá óiye de ki buziba hoile, ibá óiye de ya ke le ya. Einla gorí diyene lekít faribá, bacca diyene lekít faribá. Kiyólla buli hoile, single kiyólla buli hoile, eke ya u hoóde ibá maze atte honodin lagai no fare. Atte lagai no fare. Atte lagge de ibá ya ke le de nam buzi lowa foribo añárattu. Atte zibá asé ibá ya ke le atte, ya le te, eriya, ya le te. Añára bacca eri tojjom, añára zente niki atte lagaito sair, ette añára bacca, thengan nan dóre lamba yo di, bacca eri faijjom, lamba yo gori faijjom thengan nan dóre. Etollai añára zodi hono ekkán sis lekíto sai dóile hono ekkán sing asé diya, sing, sing. Horo. Ere zibá sing asé, añára theng lamba diyene lekít faijjom, ebong theng bacca diyene añára lekít faijjom. Theng bacca diyene lekít faijjom. Hono giya nai, main ekkán buza foribo de añárattun, eke ya u loi duni, ya ke le loine ekkana gori forok gora foribo de. Bacca hoto buziba de, eke ya u hoóde ibá maze atte lagai no fare, atte lagge asé de ibá óiye de ya ke le. Hotá buza giyé? Abar buzai sa añí hoi, hono uggwá zodi ya ke le dóilla einla moto zodi atte lagge de óile, ibá hono eke ya u te noi, eke ya u te hono din lagit no fare, ya ke le te lagit fare de. Ek dóilla aca gorir onora buzi faijjo. Añí areggwá video maze dahá hoiyum, incállah bála táikko. Assalamu alaikum.